Zoo siab thiab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv muaj sij hawm rov qab coj nej los mloog dua tij laug los yog txiv ntxawm Koos Lus ib zaj dab neeg uas hais tias nyab tsis haum niam pog. Zaj no mas nws yeej piav yog kawg nyob rau hauv peb lub neej Hmoob tam sim no. Tej zaum nej cov tsis tau pom ces kuj tsis luaj twg, tiam sis nej cov uas twb paub thiab pom dua lawm ces nws zoo nkaus zaj dab neeg no ntag. Txawv los ntshai tsuas txawv yog npe Hmoob xwb. Tshwj xeeb tshaj no ces thov ua tsaug rau koj tij laug los yog txiv ntxawm Koos Lus thiab. Kuv thov los muab koj zaj dab neeg no tshawb rau peb sawv daws tau mloog dua lawm. Es yog koj hnov no los thov koj zam lub txheej rau me nyuam yaus thiab mog. Vim koj muab hais yog dhau li lawm ces cia kuv muab tshawb coj rov los rau peb mloog ib tom ntxiv. Ces thov caw tag nrho rau nej tsoom phooj ywg los nrog kuv mloog tij laug los yog txiv ntxawm Koos Lus zaj dab neeg nyab tsis haum niam pog no, es seb nej puas pom zoo li kuv thiab. Yog tias nej pom zoo li kuv thiab no ces ho sau ntawv tuaj rau hauv qab no na yom. Es nej cov khoom no los ho nkag rau tom tij laug Koos Lus tshooj, ho yog tias nej cov tsis khoom no los los ntawm no peb mloog ntawm no xwb tau lawm no na yom. Ces thov caw tag nrho nej tsoom phooj ywg los nrog kuv mloog zaj dab neeg nyab tsis haum niam pog. Zaj no mas yuav hais txog nyab tsis haum niam pog no na. Dhau plaws los nyuam qhuav ob hnub dhau los hais tias vauv tsis haum niam tais xwb ntag, txawm sis mob siab ceev tas siab nrho hais tias tij laug koj piav txog kuv niam poj niam thiab kuv niam nkawd seb uas yog nyab tsis haum niam pog na. Qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, pom cov vauv thiab niam tais tsis sib haum mas tseem muaj tsawg tsawg kawg nkaus. Tab sis cov nyab tsis haum niam pog mas yog 50 50 ntawm cov nyab los ua neej lawm, thiab cov niam pog uas tsis haum nyab mas 50 50 ib yam nkaus li thiab. Nyab ntag ces nyab xiav plis hais tias nyab yog neeg txawj neeg ntse kawm ntawv siab niam thiab txiv, muaj koob muaj npe muaj meej mom, ces txawm sis yuav los ua nyab huab tais rau lawv yim neeg ntag. Yus tsis paub txog hais tias yus niam thiab yus txiv yug yus qhov ntawd lawv tsuas yog muab txoj sia xwb. Hnub no yus, lawv niam thiab txiv muab yus qua los mus rau yim tom no lawm. Tus txiv niam thiab txiv hnub no yuav yog yus niam thiab yus txiv, txawm yog tias tsis yog muab roj muab ntshav rau yus los muab rau yus tus txiv ces yuav tau hlub tau hwm lawv thiab. Yus yuav kiag tus txiv ntag ces hwm kiag tus txiv xwb ntag, niam pog txiv yawg tsis khe khe hais ntau ces sau nra tawm tsev ntag. Nyab mas xiav pliaj kom tus tub cia li coj tawm tsev, ho niam pog mas tsuas hais xiav pliaj kom tus tub muab nyab ua qhev. Niam pog los zoo xws li niam pog thiab puav leej tib hais tias yus yog tus niam nyob rau hauv tsev lawm ntag ces tus nyab los sab nraud los ntag ces yus cia li kom lawv yuav los nyoog yus es pliab taub hau mas los luag rau hauv qab xib taws mas thiaj zoo yus siab. Yus ua yog thiab tsis yog los tsis pub nyab hais ib los hlo li, kom nyab cia li nyoog li nyoog es yog nyab lawm ces kom yeej nyoog ib puas tsav yam, yog tsis hlob tsis zoo ces npab foom npab hais qhov kom khaum kom npam. Tsis hais tej tub los yog hais tias txiv yawg ib nyuag txhwj tuaj nyab tog zaj ntag ces niam pog txawm sis quaj vwm vwm rau tim dab laug lawm ntag lauj. Yus twb tsis paub hais tias yus txhaum li los yus mas niam qhuas qab qhuas tsau hais tias tej me nyuam los yog nws txiv mas niam tsis hlub nws li. Tos luag hais tias neeg laus tsis yug taw nkhaus tsis tsau no los yeej tsim nyog tiag. Ho nyab los yeej phim nkaus nyab li thiab. Niam pog thiab nyab sib cav sib nthe zom zaws ntag ces yog tub tseem tuaj kiag niam pog tog hais tias txhob hais li ko rau niam mas phem thiab zoo los luag yog niam na, na ces tub qaug kiag nyab niag pim xeeb kab ntag ces quaj vwm vwm nyiav yuav rau tim neej tsa lawm thiab ntag. Xyov li lauj, niam pog muaj niam pog ib co neej tsa, nyab muaj nyab ib co neej tsa, mas nyias xiav plias yuav mus koj mus cem rau koj cov neej tsa, kuv muab koj cem rau kuv cov neej tsa. Ho tub thiab txiv yawg ces tsis pom qab ua dab tsi, ces nyob ob tug ntsuab hauv xiab hauv tsev tos ob niag poj niam los muab cem tsw quav txhi nce toj nqis taug xwb. Cov niam nyab thiab niam pog no mas ntxub tshaj plaws sim neej no. Tsuas yog hais tias yus yuav luag poob me ntsis nyiaj lawm xwb ces luag cia li los nyoog yus. Ho nyab los yus yog tus los sab nraud ces kom lawv cia li hwm yus ub yus, kom cia li zam yus tas li thiab xwb no lauj. Tus tij laug no tseem hais tias kuv niam thiab kuv niag poj niam nkawd mas sim neej no lauj, cov niag plaub quav dev mas zoo nkaus li cov me es tso pov thawj ntag. Muaj kub mas yeej tsis nrau kub li lauj. Thauj qab mas pam thawj ua nws tej tug cuab tsis ntim ces tsa tawg hlo tus ntawd ces nplees hlo rau sab tod lawm. Tsa hlo sawv tsaus rov qab thauj qab rov qab tso pam thawj dua. Poj niam sib ceg poj niam sib cav, yus pog thiab nyab mas zoo nkaus ob niag me es tso pam thawj ntag. Muaj kub mas yeej tsis nrau kub li, muaj cai mas yeej tsis yuav li, yeej tsis ua raws yuav kev yuav cai li mas ua tej yam niag xyom phij ntsuav mas ua cas yuav mus dhuav siab tshaj plaws, neeg nruab zej nruab zos mas tab niaj hnub cem tias ob niam tub nyab ob niam tub nyab no xwb. Ua cas zoo nkaus li kuv twb tsis tau pib dab neeg kuv txawm sis muab cem cem tas lawm sub tsis yog ne los? Thov txim ntau na. Nyuam qhuav piav txog lub npe hais tias nyab tsis haum niam pog no xwb ces twb npau kuv taws meem kuv txom txaus ces kuv twb muab cem tom no tas lawm es xyov hais tod ho yuav hais li cas, tab sis li cas los kuj zoo siab ntau ua tsaug ntau thiab. Zaj neej neeg no kuj yog muab tuaj ntawm tus tij laug Kuam. Tij laug Kuam hais tias tij laug Kaus Loos, koj sim piav kiag kuv niam thiab ua nim no kuv niag poj niam nkawd soj. Zoo lom zem kawg nkaus, zoo saib kawg nkaus, tej thaum mas nce pob ntoo saib mas cav txaus luag, tej thaum mas cav txaus ntshai thiab lawv poj niam ua tuaj na. Ua cas yuav mus dhuav siab tshaj plaws, koj sim muab piav rau seb kuv niam pom hnov kuv niam pom ris siab, kuv niag poj niam pom hnov kuv niag poj niam ho hloov ntsws thiab seb ua cas yuav mus ua dhuav plhu tshaj plaws li lub zej lub zos mas tab thuam tas li thuam tas li hais tias koj txiv neb tsis yog txiv neej yawg los cas neb tso neb ob niag poj niam niaj hnub sib ceg na. Tsis pom qab teb li cas rau lawv tag nrho. Yus yeej yog txiv neej yawg tab sis niag tsov tom poj niam ntawd yeej tsis yuav kev yuav cai tsis mloog yus hais li. Kuv niam los phem xws li kuv niam, kuv niag poj niam los phem xws li kuv niag poj niam thiab. Tij laug Kuam hais tias kuv niam mas yog ib tug poj niam Hmoob uas nyaum tshaj plaws kiag li. Xyov kuv txiv ua li cas kuv txiv ho ua tau nws los txog rau lub sij hawm muaj peb tej me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag tib si thiab. Kuv niam mas xyov yog lim hiam los xyov yog nws yeej nquag li. Sawv ntxov 4 moos kiag xwb ntag ces qaib qua thawj tsij xwb ntag ces kuv niam txawm siv sawv tsees los mus rauv taws ua tshais lawm ntag lauj. Tsis yog hais tias yuav los mus ua tshais ua ntsiag twb to es yus txaus siab sawv yus ntxov ces yus los ua li yus txoj hauj lwm yus ua li qhov yus txaus siab ho. Sawv tsees los ntag ces pib yws ntag lauj. Nov di dau di dau di dau rau tom tag, nov di dau di dau rau rooj txua. Mas tsuas pom hais mas lauj kaub tais diav no nkig nkig nkhav nkhav mas tej zaum hmo ntawd yuav pw, tshuav tej me nyuam yaus tej khau nyob rau ntawm tej tag tsis nco qab khaws xwb mas los txog mas khaws mas ces neeg kam tom dab tsi nyob tuag tsis khaws tej no no li. Yog ua ua sawv daws pw tsis tau sawv daws sawv los nte taws. Los qhov cub vij vog ces ho tub qaug kuv niam thiab ntag lauj, cem thiab ntag lauj, tsis muaj chaw nyob li las cas nej cov kav hlaub mas yog liab vij vog rau ntawm tej qhov cub no xwb tsis tau zoo ua hauj lwm li thiab ntuj ntuj. Mas nyaum li nyaum xwb. Twb tsis tau pom kev mas txawm siv kom cia li ntxuav muag noj mov, muaj tej tug twb tsis tau sawv na, cov yau tsis tau sawv mas cia li muab muab tsa los mas tseem vwm vwm dab ntub cia li muab coj los zaum ntawm rooj mov, muab mov ntsawj qhov ncauj noj quaj noj quaj los kuv niam mas yeej tsis hlub li, phem tshaj plaws. Nyuam qhuav pom kev txoog xwb mas txawm siv vij voog tias ntim su mus teb ntag lauj. Muaj qee zaum peb cov kwv tij tej tug tsaug tsaug zog es tsis tau sawv es lawv noj lawv tshais tag lawm es yus tsis tau tshais noj mas yus niam cia li los muab yus tsa kiag tom txaj ces cia li tuav tib tug niag tsaug zog nruj nris tuaj mus li lawm. Tej thaum yus twb taug taug kev txog ib chim yus mam li feeb meej hais tias qhov no yog qhov twg mam li hnov los ub nyob puag tom taug kev tab tom yuav mus teb os. Tej thaum mas tej tug tsaug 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 zog ces kuv niam cia li muab peb cab taug kev mus tom teb ces ntog dawm ntiv dawm ntawv mas vij vij voog voog mas rau taws tej ntsis ntiv taws mas ncaws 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 pob av mas yuav rau taws hle tag tsaug tsaug zog ces twb tsis tuaj muag li ne ces tsaug zog dab ntub ib kuag ib kuag ib kuag xwb ces kuv niam muab peb cab mus tom teb, mus txog tom teb mas nyuam qhuav kaj ntug xwb lauj. Mus txog ntua mas yeej tsis pub so li mas rab hlau mas yoj yawg yiag rau ntawm peb cov taub hau mas kom cia li mus ua teb ua nyuam qhuav yog tias yoov tom ib nyuag khawb pob ntseg xwb mas kuv niam txawm siv suab mas nquab npho tom plawv teb tuaj. Tej thaum tshaib tshaib plab yus los noj su ntxov zog xwb los kuv niam mas txawm siv xa suab mas nkig nkuav nyas zaws xa hav zoov mas ntxhais lawm tom teb tuaj thiab xwb mas sawv daws mas ntshai kuv niam tshaj plaws los lub caij ntawd os. Qhov ni no kuv kheev pom lawm thiab cov niag poj niam Hmoob uas zoo li no na. Cov niag poj niam Hmoob uas nquag nquag li no mas tsis yog tias nquag los mus khwv noj khwv haus, nquag lim hiam. Yus nyob tsis tau ces yus pab thab cem neeg lauj, cem tu tas mas cem tu, cem tu tas ces cem tu. Hmo ntuj kiag mas nws xav nws cov lus yuav cem lawm mas xav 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 ib hmos ces tsis tsaug zog li lawm. Kaj ntug ces nws maj cem dhau hwv li lawm ces tsis muaj twg nrog nws hais lus ces nws maj cem neeg dhau ces nws sawv ntxov ntxov los txog ntua ces los phov vaj phov tsev li hais tias ces cem neeg los tej mom qaib mom npua xwb los muaj pim muaj qau tas lawm. Nyob nyob tej thaum mom qaib tsis paub qab hau dab tsi mas tej neeg ncaws taw plaub zeeg tshaw lawm, tej thaum aub tsis nco qab dab tsi los mus nte taws ntawm ntug cub no no tseem los mus tshee tshee ntug cub tos nco mas tej niag tog taws ua nws txim taws mas yog liab vog plaub aub mas kub hnyiab, aub tseem ris tej lub neeg ncaig ti nkaus puag nram tej qab zog thiab. Cov niag poj niam Hmoob no uas kuv kheev pom yeej tsis yog cov neeg muaj muaj nyiaj, cov neeg zoo no mas cov neeg txom txom nyem tsawv rab ntse tsawv ho tsis yuav leej twg hais hlo li, tsis nyiam mus kwv mus tij, tsis nyiam mus cuav zos, tsis paub tias neeg nruab zej nruab zog noj li cas lauj. Nws mas tsuas hais qhov cem nws yim neeg mas qhov ncauj mas ua npuas daws tas hnub tas hmo. Kuv tseem hais ntxiv hais tias hnub ntawd ua teb ib hnub twb sab sab lawm los txog ntua tsev xav tias tsaug zog dhau hwv lawm ces los pw kiag xwb tso pov tseg. Los txog ntua ntag ces kuv niam txawm siv ywm cem ntag lauj, leej twg mus pw ntag ces kuv niam txawm siv cem tuag laig tuag laig, neeg kav tom ces mus noj hum loj hum khawb khaws xyeem noj xwb. Tsis tau muaj ib tug tau kuv niam lo lus zoo hlo. Qhov hnyav tshaj plaws mas kuv txiv mas yog tus mas kuv niam muab cem tshaj plaws mas kuv txiv ces ua ua kuv txiv cia li ua neeg tes toob ruam tas li tsis tshua paub hais lus. Tej thaum hu kuv txiv mas kuv txiv cia li tes toob tag ces kuv txiv cia li ua niag neeg ruam tsawv ces tsis nco qab teb neeg li lawm thiab. Los mus rau lub sij hawm tom qab tij laug Kuam nws tiav hluas nraug lawm nws kuj tau mus tham ib tug hluas nkauj nyob tsis deb nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd thiab. Tus hluas nkauj ntawd kuj yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab hais lus zoo coj tus kawg nkaus. Tab sis mas lawv pheej hais tias lawv niam lawv txiv lawv caj ces yog xiab mob ruam. Tij laug Kuam thiab tus hluas nkauj nkawd kuj tau sib hlub kawg nkaus twb tau ib lub xyoos lawm, yeej npaj siab qees hais tias yuav yuav lawm ntag. Tab sis mas tij laug Kuam niam mas ua heev tsis heev li lawm. Tseem heev tshaj tus poj dab nyob ib sab qhov ncauj mas pawv puab pawv puab hais tias, me tub na, yog tias koj yuav tus poj mob ruam ntawd na, kuv muab koj muag kiag rau lawv kuv yeej tsis yuav koj li ntag na. Tsis tas li ntawd kuv yeej tsis them koj nqis taub hau li ntag lauj. Koj puas paub hais tias cov noob ntawd yog noob mob ruam na, lwm hnub ces koj tau koj cov niag me nyuam ces tes taw ces nqws nqob ntag ho. Cov neeg ntawd yog neeg xiab tsis zoo, neeg caj ces tsis muaj suab tsis muaj npe thiab neeg tsis hub na, koj tsis zeem tham kiag na. Yog hais tias koj mus yuav tau tus ntxhais no thiab ces hais rau koj paub hais tias kuv ces yeej tsis hlub koj li lawm ntag, koj yuav txom nyem yuav pluag lwj thiab tsw npaum li cas los yeej tsis quav ntsej koj li ntag. Tij laug Kuam hais tias ua li cas tij laug Kuam niam thiaj li tsis xav hais tias tij laug Kuam niam yog tus neeg nyaum thiab heev npaum li cas es lawv, tus neeg yuav los mus ua tij laug Kuam tus nyab ntawd na, tus poj niam yuav mus ua Kuam niam tus nyab ntawd na, es lawv xav li cas lawv puas xav xav los ua nws tus nyab nws nyaum tag npaum na. Ntshe cov neeg uas yuav los ua nws tus nyab mas cov neeg haj tseem yog npau suav phem. Tij laug Kuam hlub hlub nws tus hluas nkauj kawg nkaus li, tus hluas nkauj los kuj hlub hlub tij laug Kuam kawg nkaus li thiab. Thaum tij laug Kuam hnov hais tias tij laug Kuam niam tsis pub tij laug Kuam yuav tus ntxhais no mas chim tiag tiag lauj, txoj sia mas yuav tu tiag tiag, ntsia tsawg tus ceg ntoo los zoo dai tuag tag nrho, tsawg lub ntsis nroj ntsis tsuag los ntxim li noj yuav tuag tag nrho, tsawg lub suab kab suab noog quaj los cas kho siab zim xwb, chim siab tshaj plaws kiag li. Tab sis mas tij laug Kuam niam ho muaj ib tug viv ncaus uas nyob rau hauv lawv lub zos thiab muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais ntawd mas yog ib tug qhov ncauj heev heev thiab ntag lauj, nyaum tsis nyaum li thiab. Thaum me aiv mas yeej tsis muaj leej twg mus nrog nws ua ke tau li mas nws mas nthuav daj lag npaum nkaus tus poj qaib uas zov me nyuam dav yuav muab qaib xwb mas plig plawg rau ub rau no xwb mas nyaum tshaj plaws li. Tab sis thaum loj los lawm no ces kuj sis li hais tias kheem zog xav hais tias nyaj yuav zoo, yuav hloov siab hloov ntsws. Ces Kuam niam pom tau hais tias Kuam niam tus niam tais uas cov viv ncaus ntawd tus ntxhais ntawd ces yog tus zoo zoo mloog mloog lus thiab nquag nquag thiab kaj ntug txoog nyuam qhuav pom kev txoog mas twb sawv ib yam zoo nkaus li Kuam niam lawm. Lawv cov noob ntawd mas thiaj li yog noob nquag, yog noob xiab xaim zoo. Tsaus ntuj ib tag hmo mas tseem maub tom teb mas sib ceg zom zaws tom teb los, ho ntuj tsis tau kaj mas twb sawv puag thaum 4 moos lawm mas cov no mas yog xiab zoo xiab nquag mas thiaj tsis txom nyem. Cuaj kaum los kom Kuam cia li los mus yuav, Kuam hais ciaj hais tuag tias nco Kuam tus hluas nkauj dhau hwv lawm no los lawv tej niag kwv tij los kuj xws li kwv tij thiab lawv mas ntshai ntshai hais tias yog noob mob ruam ces cia li los txog ces yuav kis rau lawv cov niag kwv tij ntawd tas zej tas zos tas pab tas tus mas lawv nim ntxub ntxub tsis pub yuav tus nkauj Hmoob mob ruam li. Lawv nim ua cuag li lawv nim yog noob zoo zoo es txim txim txiaj ntuj muaj tej tug niag mas qaub ncaug nrog zej qaug dab peg ntog tib tooj rau ub rau no xwb los cav niam qhuas hais tias lawv mob mob ruam es tsis yuav lawv. Yus yeej tsis xav pom tias yus muaj neeg qaug dab peg qaub ncaug nrog zej ho tej tug niag mas ruam ib ob ib ab twb hais tsis tau ib lo lus li los cav niam hais tias yus yog neeg zoo zoo noob zoo zoo. Ces Kuam kuj hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd Kuam los kuj tsawg ib lub tswv yim thiab. Yog neeg nyob rau lub caij ntawd yog ib leeg tub los ces muaj ntsis mloog niam thiab txiv lus, txawm tsawg ib lub tswv yim es tsis hais tias niam siab nthi yus txoj kev hlub lawm phem npaum li cas zoo npaum li cas los yus yuav yus yog yus teeb meem no hos. Tej niag kwv tij thiab niam thiab txiv cem cem ces cia li ua ib siab muab tus me hluas nkauj ntawd tso mas nws quaj quaj hlub hlub kawg nkaus, chim tshaj plaws. Thaum Kuam muab tus hluas nkauj ntawd tso tseg lawm nws kuj tau mus yuav ib tug txiv nkawd lub neej zoo kawg nkaus lawm. Tej me tub me nyuam mas ntxim hlub li ntxim hlub dawb mos nyoos nyoos xwb, niam yuav nqws tes nqws taw nqws pob ntseg nqws di ncauj qhov twg cov niag laus ncauj loj mas phem tshaj plaws. Dag rau Kuam mob siab sim neej tav neej tiam no Kuam tseem nco txog Kuam tus hluas nkauj ntawd. Xyov puas muaj lwm tiam los yog muaj lwm tiam no Kuam rov qab los thawj thiab ua nws tus hluas nraug ib zaug ntxiv. Kuam hais li ntawd thiab chim tshaj plaws nco kawg nkaus. Kuam ua ib siab qi muag nthi ua li Kuam niam thiab Kuam txiv lawv lub me siab nyiam, mus tham kiag Kuam niam tus niam tais tus ntxhais kom zoo zoo Kuam niam lub me siab, Kuam niam thiaj li suab luag qhuab npo ncig qab zej hauv zos thiab tua qaib tua npua noj los thiaj li muaj lub ntsej muag luag nrog luag tej. Kuam mus yuav tau nkaus mas Kuam niam mas muaj siab tiag tiag lauj. Niam hu niam tais tsis so mas twb tsis muaj laij dab tsi los niam txuj mus cuab tim niam tais mas cav niam tsis hu poj cuag thiab lawm. Wb nim yog viv yog ncaus tiag tiag es txawm yog hais tias wb ob niag me nyuam ho sib sau tau lawm los wb tsis txhob hu poj cuag na, xub xub siab li os. Koj thiab kuv wb yog sib hlub poj tauj ub noj nyob ua ke pauv dag pauv zog los mus ces wb qhov me niam tais ces nws nyob nws na, mas txhob muab hu ua poj cuag, yus hu ntawd mas yuav xub siab ua luaj li os. Muaj muaj plhus mas niam mus thab ua npem thab xub ua nkais thab hneev ntag lauj. Yuav tau kiag los txog ntua ntag mas Kuam niam mas muaj siab tsis muaj siab, niam phij cuam niam faib tsuag tsuag niam qaib txiv lam npua ntag lawm. Cav niam hais tias, Nyab, koj los txog kiag lawm ces koj los nraug tus npua na mog, kuv cov npua mas coob coob li mas kuv twb tu tsis tag li ua kuv thiaj tseem hais os. Yog koj tau los, tau koj los lawm ces kuv yuav muaj kiag ob tug maum npua rau koj na, ho muaj kiag ib tug maum nyuj rau tub neb ntag os. Thiab ua niam no kuv lub vaj txiv duaj ob hnub nyob nram kwj ha nrad na muaj kiag rau tub neb thiab, lub vaj kab tsib pem kaum hav muaj kiag rau tub neb thiab, lub vaj tsawb nyob rau tom pob roob muaj kiag rau tub neb thiab. Yog qhov txhia qhov chaw mas muab rau tub neb tag nrho thiab. Thaum ub kuv lub niag xauv no na, kuv lub niag xauv no es yog kuv niam tais, yog koj niam tais uas yog kuv niam thiab kuv txiv lawv phij cuam rau kuv na, ces hnub no kuv tau koj lawm ces kuv ho muab rau koj mog me nyab. No mas niam faib qaib faib npua mas foob faib khoom txhiam laj txhiam xwm, yuav muaj tej khaub ncaws qub qub pog thaum ub nws khaws cia xwb los niam thau coj los rau me nyab saib es zoo zoo siab mas niam muab faib zoj zeeg rau me nyab kom me nyab zoo siab. Ho me nyab los niam zoo siab tas siab nrho tias ntuj, kuv niam pog mas siab zoo tshaj plaws los txog ntua mas niam faib qaib faib npua faib khoom txhiam laj txhiam xwm noob qoob noob loo mas ntau tiag tiag li lauj, niam pog mas hlub kuv tshaj plaws, niam pog mas zoo tiag tiag. Cov niag neeg uas zoo zoo li no es tos tsis hnyoo luag ib nyuag qho zoo xwb es txawm sib yuav faib ub faib no, cov niag no mas lwm hnub tau tsib rov qab mas tsib ciaj tsib tuag phem tshaj plaws, ces foom ces foom ces foom yus zoo siab muab tab sis lwm hnub mas yus cav lawv cov tub qauj yus mas yus taij tsis tau rov qab mas cav chim kawg nkaus mas cav foom lawv kawg nkaus thiab cov niag poj niam Hmoob mas ub zoo no mas ntxub kawg nkaus tsis hais nyab lawv ib yam nkaus li pog lawv ib yam nkaus li. Thaum pog zoo siab lawm mas pog mas dawj tsuag tsuag lub kaub tais diav me nyuam nyob qab txag los dawj tag nrho rau nyab. Ho nyab mas thaum nyab zoo siab lawm los paj ntaub twg siv muaj khaub ncaws qub khaub ncaws tshiab cas sau tag nrho rau niam pog rau tej nkauj tej muam tab sis thaum phem tuaj los mas ub, poj dai poj nyob phim nyuj vais twb tsis npaum. Kuv kuj hais tias lub sij hawm ntawd tau kiag kuv tus me poj niam los nrog kuv niam nkawd mas nkawd ob leeg mas thaum nyuam qhuav pib mas nyiaj nquag xwb nyiaj lawm 4 moos qeeb qua thawj tsig kiag xwb mas kuv niam txawm sis sawv tsees los lawm ntag lauj. Los mas rauv taws ob hnub ntawd mas tau kiag kuv tus poj niam los txog mas kuv niam tsis nthe li txhua txhua zaus lawm os. Txhua txhua zaus uas tsis tau yuav kuv tus poj niam los txog mas kuv niam sawv tsees saum txaj los xwb ces lub qhov ncauj ces twb pawv puab pawv puab pawv puab khib khab khib khooj khib khab khib khooj khib khab khib khooj ces neeg nqis los mus saum txaj los mus lawm. Tab sis kuv yuav tau kiag kuv tus poj niam uas yog tus kuv niam nyiam nyiam mas kuv niam sawv los ua tshais mas ua yog nqa taws nraum zoov los twb tsis tau luag tso nrov, muab cov tog tso zaum mas twb tsis pub tso nrov thiab ua hauj lwm tom tag rooj tag rooj txuas ntxuav lauj kaub tais diav txhoov zaub npuas mas tsis pub nrov hlo tsam nyab tsis tau zoo pw no mos. Yog tias nyab hnov dheev lawm nyab sawv tsees mus ntag mas kuv niam cas tias, Nyab, kuv niag laus laus kuv tsis tsaug zog es kuv lam sawv los phov xwb, koj kav tsij mus pw os, txhob los phov tej no, tej niag no kuv tej niag laus tej niag hauj lwm xwb, koj kav tsij mus pw kom tsaug tsaug zog mam sawv los, kav tsij mus nrog tub pw tsam tub tseem xav xav puag koj pw ua li no tsam tub tsis zoo siab tub cem cem kuv thiab, kav tsij mus pw. Mas niam muab nyab tsuj zoj zeeg los rau tom txaj ntag lauj. Kuv niag poj niam twb tsis los, kuv niag poj niam hais tias yuav sawv ua tshais thiab pw tsis tsaug zog lawm mas kuv niam mas niam muab kuv niag poj niam tsuj zoj zeeg los rau tom txaj kom kav tsij pw kav tsij pw. Zoo siab tiag tiag lawm, txawj xav tshaj plaws tsis pub nyab sawv ua hauj lwm hlo li. Yus pom tau hais tias yus poj niam tsis sawv es yus niam sawv los lawm yus cas hais tias sawv mus nrog ua hauj lwm mas no mas yus poj niam sawv mus txog rau tom rooj tag los puas txog rau tom tag tom qhov cub mas yus niam cas muab yus cem thiab ntag lauj. Ab niag tub dab tsi cas yuav tsis paub cai li los nyab lawv los tshiab tshiab lawv tseem tsaug tsaug zog twb tsis tau paub hauj lwm es kav tsij cia nyab pw nyab kuv mam ua los as. Tej niag hauj lwm na me li me xwb na kuv niam yuav ua tag los ua cas. Ub, txawv hlo li lawm ntag, yav ntuj thaum ub mas tej me tub me nyuam leej twg tsis tau sawv mas muab luag kawm tawm mas poob pig poob hauv av xwb tab sis tam sim no mas hais lus nqees lawm xwb. Cov me nyuam mas nws muab hu me nai, me mos liab, me nkwj, me ab. Ho kuv txiv mas nws muab hu tias koj txiv, niag tsov tom thaub laus, hais lus tau xu siab tshaj plaws. Kuv mas ib txwm nws muab kuv hu tias niag kuam niag kuam, tab sis kuv yuav tau kiag kuv niag poj niam ua kuv niam lub siab ntshaw mas kuv niam muab kuv me tub, me ntxawg, me nai no mas cav xu siab tshaj plaws. Cov laus mas tau ua tuaj mas ua yam tsis saib teb tsis saib chaw thiab ua tsis xav tom ntej tom qab li, ua ua tej thaum noj mov daig caj dab tag. Dhau kiag qhov ntawd mus lawm thiab ntag ces kuv niam thiab nyab nkawd sib swm tsis tsawv lawm ntag lauj. Ho kuv niam los rov qab sib swm tsawv tsawv lawm thiab. Kuv niam ces cav niam khav khav ua niam tuam khem sawv ntxov ntxov na has kuv niag poj niam cia li tub nkeeg tsis tsawv lauj. Ces thaum ntawd ces kuv niag poj niam xav hais tias sawv ntxov los niam pog cem cem ces niam pog tsis pub sawv ces sawv kom lig tso. Ces txuas mus txuas mus ces npaj no ces niam pog pib cem ntag lauj. Ko taw poob nthav saum qab txaj xwb ntag ces pib yws do dom ntag lauj. Teb niag neeg dab tsi ua cas xav tias thaum ntej tsis paub hauj lwm, nyob ntev tag npaum li no yeej tsis paub hauj lwm li thiab. Ntuj ntuj, tsis kom kuv yug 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 kom tuag kiag thiab los ua cas. Pib yws zom zaws lawm ntag ho thaum ntawd na tsis zoo nkaus tus qub lawm ntag. Ho kuv niag poj niam los ib yam nkaus li thiab. Thaum tshiab tshiab ces niam pog hlub tsam tsis paub qav num xwb no dhau ntawd tod ces cia li tub nkeeg lawm. Ntxav ntxawm qhov ntawd tub nkeeg ntag ces yeej tsis paub sawv li lawm ntag, hnub qaij hnub ntseg los yeej tsis nti tsis kov dab tsi hlo li. Sawv tsees mus nyob twg tuag qhov muag plaub hau ntxhov txoog ntawm ntug cub mas ob sab tes qhov tes mas tsaus qhov muag tas zog, niag poj tiaj twb tsis nco qab khaws, tsaus tuag niag tswv zis laus ntxiag. Kuv niam hais xwb ntag ces nws txawm tsis ceb thawv teb thawv thaj thawv thaj lawm ntag lauj. Ntuj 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 ntuj, ua cas tej niag hauj lwm no kuv twb tsis paub ua li los pheej yog kom kuv ua. Yog hais tias tsis xav ua ces kuj txhob ua, kuv mam ua kuv los as. Es yus sawv yus ntxov ntxov los ces tsam no ces ho yuav mus tub qaug yus es yus daws dom daws tag kis tag kis thiab. Tub qaug kiag kuv niag poj niam ces kuv niag poj niam teb ntua teb ntua thiab ntag lauj. Kuv muab saib los lawm kuv niam lawv hom niag noob uas yog kuv poj niam thiab kuv niam lawv hom niag noob uas sawv ntxov ntxov no mas tsis yog neeg quag, neeg lim hiam, neeg siab phem, pw tsis tau, yuav npaj cem neeg ces sawv los mus cem neeg xwb. Qhov tseeb tiag nws mas yog tub nkeeg kawg, qhov sawv los mus nruab tshais ntxov ntxov no mas yog sawv los cem neeg cem cem tsis paub ua dab tsi ces phov ub phov no phov ub phov no los mus kom nws txhob khaus khaus tes xwb, yeej tsis yog neeg quag. Tub nkeeg tab sis mas nyaum dhau lawm ces pawv puab rau ub rau no ntim kiag kawm ev mus nram teb los tseem cem neeg mus ti nkaus nram teb. Ua teb los yeej nrog rab hlau mas cem neeg tuab ntwg rov qab los txog ntua tsev. Ub, cov niag noob no niam xav hais tias yog noob nquag noob lim hiam. Nyob rau lub sij hawm no kuv niam thiab kuv niag poj niam nkawd tseem sib haum tsis tsawv thiab, tab sis wb sib yuav tau los mus li rau hli los mus yog ib lub nyuag me nyuam xyoo ntawd ntag, nyaj yuav tshaj rau hli lawm, nyaj yuav ib lub me nyuam xyoo, rau qhov hais tias kuv poj niam twb muaj ib nta plab me nyuam lawm. Ces kuv poj niam mus rau tom niam tais lawv ces niam tais lawv txawm muab ib niag npua rau kuv poj niam coj los tu hais tias kom lwm hnub es tus npua ntawd thiaj loj, thiab txog rau lub caij uas yug tau me nyuam los thiaj muaj npua hu me nyuam plig no ces lawv txawm muab tus niag me nyuam npua nyaj muaj li ob cheej coj los rau kuv niag poj niam tu. Tej niag no mas yeej yog kuv niag poj niam thiab kuv niam tais lawv ua ntsws kuv niam nkaus nkaus xwb. Yav tag los kuv niam phij cuam noob qoob noob txhu niam qaib txiv las npua mas kuv niag poj niam ua txuj hais qhov hais tias niam tsis muaj nyiaj siv mas nyob nyob muag tug nyob nyob muag tug, nyuam qhuav tau ib tog xyoo xwb mas noob qoob noob loo noob tsiaj noob txhu muaj muag tag mas yawg yawg coj mus yuav tej niag khaub ncaws paj ntaub ua txuj niam hais tias yuav xaws paj ntaub yuav ntaub coj los pov tsheej pawg nas tsuag muab txiav tas ua tsis tau ib daig paj ntaub qhov twg los coj los yuav tsoos ris tsoos tsho hnav xwb mas kuv niam tej noob tsiaj noob txhu mas nws muaj muag tag. Ces thiaj li ua txuj muaj ib nta niag plab me nyuam ces mus quaj quaj tim niam tais ces niam tais thiaj muab kiag tau ib tug npua ntag lauj. Ces nws coj los txog ntua ces nws tsis muaj nkuaj lauj ces nws coj mus ua ntias rau hauv kuv niam lawv lub nkuaj npua thiab. Coj mus pov rhees rau hauv ces yeej tsis pub li lauj, tsis saib tsis xyuas li, npua sib tog ib ib eb eb los nws yeej tsis quav ntsej li ntag lauj. Kuv niam mus pub ces kuv niam pub tag nrho nws tus thiab kuv niam tus thiab kuv niam lawv cov tib si. Ho yog hnub twg yog kuv niag poj niam yuav mus pub lauj no ces nws nqa kiag tib teg qhauv mus hliv kiag rau pog pem ces kaum ces kuv niag poj niam tus los noj xwb ntag. Ho yog kuv niam cov los ces kuv niag poj niam xuas qws rau mas ua nws quaj suab nqhuab npho rau pog nram tej kaum vaj lawm. Yeej tsis mus nrog nrhiav ib qho qhauv, tsis mus nrog nrhiav ib qho xua, tsis nrog mus khawb ib kawg qos, tsis pab mus txiav ib kawg zaub npuas, tsis pab mus txiav ib kawg kav tsawb qhov twg li lauj. Qhaib tes qhaib taw ua txuj hais tias muaj me nyuam tsis muaj zog, tsis tau luag mus tom tej kaum dej kaum hav tsam hav tshav tsum dab toj pob pes vau thiab mas yeej tsis tau luag mus qhov twg. Ho kuv niam los yeej hlub hais tias yog kuv niam tus niag nyab thiab kuv niam tus niam tais tus ntxhais thiab ces kuv niam yeej hlub thiab ces kuv niam yeej tsis tshua pub mus thiab. Ces kuv niag poj niam tau tau siab ces thaum twg yog hais tias kuv niam mus pub lauj no ces kuv niam pub tag nrho, yog nws mus pub ntag ces daus tib daig mov coj mus pub kiag nws tus noj xwb ntag. Phem tiag tiag. Kuv hais tias txhob ua li koj mas, pub ces pub niam lawv cov tib si thiab, nqa thoob qhauv kom ntau me ntsis, mus txiav zaub npuas los mus nrhiav xua coj los pub kom ntau me ntsis, tej npua txhua txhua tus thiaj tsau thiab niam lawv li los ib yam yus li, yus li los ib yam lawv li. No mas tuj qaug kiag kuv niag poj niam ntag lauj. Ho yog yog yog, nyias muaj nyias tes nyias taw, nyias pub nyias mas pub nyias, tsis pub kuv tsum a, kuv pub kuv tus xwb a. Ub, es cas lawv ho tsis hais li ntawd rau koj es koj hais li ntawd rau lawv na? No mas tib tug di ncauj xiav xiab lub niag plab me nyuam mas loj loj, niag plab mog loj loj thiab mas niag plab me nyuam mas qaij leg tau ib sab niag tav xwb los ho yog heev tshaj plaws li lauj. Los mus txog ntua rau lub sij hawm nkawd yuav sib phiv ntag lauj. Kuv niam yuav ua neeb kho kuv txiv tab sis mas kuv niam cov npua lauj no ces cov loj ho loj dhau lawm, ho cov me nyuam me me aiv lauj no ces kuj tseem ho me me aiv dhau lawm thiab. Ces tsis muaj tus zoo kho ces kuv niag poj niam tom qab ntawd twb muaj li peb cheej tawm lawm niag npua na. Ces kuv niam txawm hais tias nyab, saib yog hais tias koj tsis tau npaj siv koj tus thiab lauj, koj tus los yog hais tias coj los npaj yug me nyuam, coj los hu me ab plig xwb lauj no ces tam sim no kuv ho maj maj tis tes tis taw thiab ces muab koj niag rau kuv ua neeb kho koj txiv tso. Hnub puas yog hais tias koj tau me ab lauj no ces kuv mam li mus nrhiav ib tug los rau koj hu plig, rau qhov kuv niam yeej pom tau hais tias niag pog tub tub nkeeg nte zaub npua thiab ces kuv niam thiaj li ntxab ntxawm hais tias tsam ib ntsis nyob mus ho tuag aws lawm thiab ces ho tsis tau hu plig ces kuv niam thiaj li ua tus theej txhoj tso muab kuv niag poj niam niag npua coj los ua neeb kho kuv txiv, lwm hnub kuv niam mam li nrhiav tus kom ib nyuag loj zog coj los mus hu kuv niag me nyuam plig. Kuv niag poj niam tsis niam kam, nws teb loo rau kuv niam hais tias niam, tsis tau as, tus npua no yog kuv niam tais lawv muab rau kuv. Es yog hais tias kuv li ces tau kawg los mas niam, tab sim no es yog kuv niam tais lawv muab rau kuv es tsam kuv muab rau koj ces kuv niam tais lawv hais tias ua cas niam yuav saib lawv tej tsiaj tsis muaj nuj nqis kiag es niam yuav muab coj los sib ua dog ua dig. Lawv muab kuv coj los tu es kuv saib lawv tej khoom mas niam, yog dog yog dig xwb es xav pub leej twg los niam pub no ces tsam kuv niam lawv tu tu siab, koj txhob xav li cas mog. Es tej zaum ntshe kuv yuav tsis kam, yog koj yuav mus nrhiav lub no los koj mam li mus nrhiav tus nraud thiab, tsis tag ntawd koj twb muaj cov loj loj ces muab koj cov loj loj kho txiv kiag los mas, khuv xim dab tsi na, yus tus txiv ne, muab cov loj loj kho kiag los a, es haj tseem khuv xim thiab, ho tsis yog li ntawd ces kuv tus kuv tsis kam na. Kuv niam npau taws kuv niam teb ntua thiab ntag los lawm. Niag tsov tom niag nyab cuj khaum, yog kuv paub siab dub npaum ko, kuv tsis tso kuv tus me tub los yuav koj kiag nyab qib dub. Koj tsis pub los tsis ua cas, puas tsis tag rau koj tus li, mam mus qiv duab zog los tau. Qhia koj paub hnub no lawm tod, kuv tus no tsis ua koj qhev, koj cia li mus tshem koj tus me npua nram kuv lub nkuaj zais zais tam sim hnub no kiag nawb. Kuv niam cem kiag kuv tus poj niam tag nrho ntag ces kuv poj niam mas siab kub tiag tiag, nws thiaj li tau teb kiag rau kuv niam ntxiv rov qab hais tias, niag tsov tom niam pog pog dav, txawm yog phem npaum li koj ntag thiaj tsis muaj leej twg los kam ua koj tus nyab, kuv tus no ntshe yog ntawd tag thiaj tau nkag los ua koj qhev. Poj dab phem qhib tsis tau npua, tseem yuav muab kuv tus ntawm no coj los rho ua dog ua dig, ceev faj tsam koj maj kuv nrig os. Thaum ntawd mas nkawd heev tiag tiag, muab kiag daim tiab khuam kiag saum plab lub nrig tom ntej lub nrig tom qab, nkawd yuav sib peg zoo nkaus me es yuav rau pam thawj kuv kuj txhawj txhawj tsam nkawd sib ntaus. Kuv kuj kheev nkaus kuv me poj niam, nws kuj tib ntiag xav wb thoob nrho, nws xav luj taws xav nrov npawg kuv lub me plab mog, xav kuv zaum zuav mas mob tas siab nrho li lawm. Tes tag nrho ntawd ces kuv me poj niam yug nthuav daj lag rau pog tim niam tais, ho kuv niam ces ncaj qha rau pog tom neej tsa lawm thiab lauj. Nyias cem nyias ib txoj kab tab sis mas cem mus tas zog twb mus ploj qab ntais tab sis mas tseem foom tas zog cem tas zog li lawm. Kuv poj niam ncaj qha rau tim kuv niam tais ces kuv poj niam ces mus muab niam pog nyiav los nyiav, ho foom los foom, ho cem los cem, ho rhuav los rhuav, tej yam twb tsis ua muaj los cia li mus cem rau niam tais mas quaj zawv zuav mas tom ntej tom qab mas qhia tsis tau ib lo lus tseem ceeb npaum nkaus, niam pog twb muab nws ib roob taus rau taub hau lwb deej daws ti nkaus pob txha lawm mas quaj vwm loj vwm leg npaum nkaus li cov nyuj pam tuag. Ho kuv niam los txawm sis ncaj qha rau pog tim nws cov neej tsa uas nws cov dab laug lawm ntag lauj, txawm sis mus cem quaj zawv zuav rau lawv hais tias nyab mas nyab niam yuav muab nws ntaus mas nyab niam phem npaum tod npaum tid nqus dab tsi, nws yog niam tiag tiag nyab niam yuav saib tsis taus nws tso, nyab tseem haj yuav ntaus nws thiab mas nyab yuav khaum seb cov dab laug yuav hais li cas xwb. Cov dab laug kuv niam cov neej tsa ces yeej paub ntsoov hais tias kuv niam yeej yog ib tug neeg phem tsis lees cai dab tsi hlo li, ho nyab los yeej yog lawv tus niag muam mus yug thiab ces yeej phem ib yam nkaus li ces tsis qhuas leej twg kiag. Cov dab laug muab kuv niam cem cem, ho kuv niag poj niam mus rau tim neej tsa ces neej tsa muab cem cem ces cia li rov qab los nyob ob tug niag nplhob leg tsis muaj ntsej muag los mus sib fim tag nrho, ib leeg noj mov mas ib leeg tawm nyob nram qab tsib taug, ib leeg tso zis nram qab tsib taug mas ib leeg khiav pem qaum tsev. Ua cas xa xa los liab muag tswb tsuas tau nyob muaj ob lub nyuag hli mas tsis tau luag sib ntsia li. Nyias khav nyias ntse nyias qhua nyias yog xwb ntag. Kuv poj niam txwj kiag kom kuv cia li tawm tsev, yog hais tias kuv tsis tawm tsev ces kuv poj niam yuav khiav mus niam tais. Kuv yeej paub hais tias tawm tsev ces yuav txom nyem, twb tsis tau paub khwv noj khwv haus, yug me nyuam los tsis muaj leej twg zov ces yeej kawg yog yus zov, ua liaj ua teb los yus lub txhais tes, ev me nyuam ces yus lub nraub qaum xwb, kuv tsis niam kam tawm tsev, kuv poj niam mas cem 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 cem. Ho txij kiag ntawd los ntag ces kuv niam ces pib cem kom kuv cia li coj nyab mus ua qhev, coj mus ua liaj ua teb, tsis txhob ces nyob nyob hauv tsev nyob sib ceg xwb. Ub, tam sim no txawv qub lawm lauj, nyab los txwj kom kuv cia li tawm tsev, ho kuv niam los cia li khoo kom kuv coj nyab mus ua qhev. Muaj ib hnub kuv niam cem cem kuv ces kuv thiaj li tau coj kuv niag poj niam mus teb. Hnub ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj hauj lwm mus ua neeb nyob rau nruab zog lawm ces kuv thiab kuv poj niam wb mus ua teb. Kuv poj niam wb mus sib ceg sib ceg tom teb xyov yog ua li cas los txog tsev, kuv niag poj niam niag npua xyov yog nws ua nws li cas nws cia li tuag lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua neeb tom nruab zog twb tsis tau los txog, nkawd tseem yog ib tag hmo mas thiaj li los txog. Wb los txog ntua ces tsaus ntuj zuag ces kuv poj niam npau taws vog ces cov npua tsis tau pub ces kuv txawm hais tias kom kuv poj niam nqa qhauv mus pub npua. Kuv niag poj niam cav niam nqa tib tag lub niag tais ntim coj mus pub nws tus rau pem kaum vaj kaum nkuaj xwb, cas mus txog, kuv niag poj niam tuag tib tug niag, kuv niag poj niam npua tuag tib tug niag kauj rais ntxeev lees tsam tsam lawm, cov niag muab tshov tshov loj av tag. Kuv niag poj niam mus xyuas kiag pom kuv niag poj niam niag npua tuag xwb ntag ces tsa suab hlo nyiav npaum nkaus li uas nws niam tais tuag ntawd lawm mas nyiav nrov tsis nrov li, cia li nyiav om eb tsis yog nyiav niag npua ho muab nyiav kuv niam li lauj. Nws tsa suab hlo quaj ces nws tsa suab hlo nyiav quaj vwm loj vwm leg rau pog tim niam tais. Mus txog tim niam tais ces nws twb tsis tau paub qab taug hauv xov dab tsi li, nws txawm sis mus quaj rau niam tais thiab yawm txiv nkawd hais tias, kuv niam mas niam phem npaum tod npaum tid na, kuv niam taij npua nws tsis kam npua rau kuv niam ua neeb kho kuv txiv, kuv niam cia li muab nws tus npua lom tuag kiag lawm mas tsis zoo siab li ntag, quaj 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 quaj. Niag niam tais thiab niag yawm txiv tid los tsis noog qab hoo xov hais tias yog li cas tiag tiag li, cia li tab meeg tso xov tuaj ntag lauj, cem kuv niam thiab ntag lauj, cem peb tsev neeg ntag. Cem pluag tsis muaj pluag, cem tuag tsis muaj tuag, siab phem vum loj vum khawb, siab phem npaum tod npaum tid npaum ub npaum no. Lawv txawm yog hais tias tsis muaj tus zoo ua nom ua tswv los lawv yeej muaj niam muaj txiv thiab, tus me ntxhais ntawd tsis yog av tawg pleb tawm los tso, ua cas tus me npua ntawd muab rau tus me ntxhais coj los tu, cas tsis yog hais tias coj los tu ua plaub ua ntug na, coj los tu hnub puav nram qab tsam ib ntsis niam pog tsis muaj npua es tus me nyab thiaj li tau coj los hu tus me nyuam plig xwb, cas niam pog yuav mus phem tag npaum tseem muab nyab tus npua lom tuag lawm thiab, tsis zoo siab yuav nrog niam pog thiab txiv yawg nrhiav ib txoj cai tso. Cov niag niam tais thiab yawm txiv uas tuaj tuaj ntxhais tog yeej tsis noog qab noog xov dab tsi hlo li na. Yus tus ntxhais yus twb tsis paub hais tias xyov yog neeg nplob neeg dag neeg taug xaiv li cas li na. Tuaj txog yus xwb ntag ces yus mloog kiag tus ntxhais lus xwb ntag ces txawm sis yuav ua plaub nrog lawv sab tod tso. Yus tus ntxhais yus muaj muag mus lawm, yog lawv tsis muab ntaus nqaij ntuag ntshav nrog kuj tsis liam tias tso tseg thiab tsis txhob ua plaub thiab las kas. Yus tus npua yus tuaj yeem muab muag rau luag, twb muab pub rau luag coj mus tu tso hnub no tuag tso, haj tseem yuav liam hais tias yog luag nim muab lom saib tsis tau nws npaum ub npaum no, haj tseem nrhiav ib txoj cai thiab. Ho cov niag nyab cov niag poj niam ua sim neej no ntxub tshaj plaws mas tsis hlob tsis yau mas npav quaj vwm loj vwm leg mus niam tais lawm. Ib nyuag sib ceg li cas xwb mas khiav kiag mus taug xaiv rau niam tais. Tej zaum niam pog twb tsis tau ua muaj npaum li cas mas txawm sis mus quaj vwm loj vwm leg rau niam tais tias lawv yim niag Hmoob tod niam hais li kwv no rau kuv tsis hlub kuv. Cov niag poj niam zoo li no mas tseg muab coj mus nrau zoo deb deb kom tsis muaj ib tug txheeb tug ze, tsis muaj tus viv tus ncaus, tsis muaj tus neej tus tsav kiag mas nws thiaj li nyob tub mluas mlob tsis pom qab mus cuav zos qhov twg, thiaj li rau siab ntso los tab cuab vij zeej na. Yog hais tias niam tais dab laug los tej viv ncaus nyob ze mas ntuj, tsis hlob tsis yau los niam khawb khawb khuav tas lawv, tsis hlob tsis yau los niam khawb khawb khuav tas lawv, ib qho ob qho los mus txog ntua tas lawv mas txawm sis quaj ntsuj ntshiv ntag lauj, mas txawm sis hais tias ntuj, cas niam kho siab tu siab npaum ub npaum no, cas niam nco lub neej li ub li no, dhuav siab npaum ub npaum no. Mus xyuas neej tsa mas tsis txhob xav hais tias ntshe yuav mus zoo mus taug xaiv xwb. Phem thiab zoo los yog yus niam lawv kuj yuav tsum tau ua tau nyoo thiab ua ntsuas muab yus niam pog coj mus rhuav rau lub zej lub zos tsis muaj leej twg qhuas yus ib zaug. Ho niam pog los tus me nyab ib nyuag hais li cas xwb los kuj ua thiab ua ntsuas foom heev thiab. Yus yog niam pog lawm ntag ces puav leej tib hais tias nyab tsis pub npua rau yus ces txawm yuav foom ub foom no yuav cem nyab npaum ub npaum no. Nyab tus npua nyob nram nkuaj nyab tsis kam los kuj puas chawj mus qiv nruab zag kuj tau. Ho nyab los ib yam nkaus li thiab, tub nkeeg li tub nkeeg tsis pub npua li na. Tso niam pog pub qiv tus nyuag npua coj mus ua neeb nug, niam pog mas them coj mus cuaj khaum tas npaum li cas nws yuav tua noj xwb na. Cov nyab zoo no xyov ua cas li. Ib leeg muaj ib tug nyab, ib leeg muaj ib tug nyab mas ntshe ruj rwg tsam tau cov nyab zoo li no kawg nkaus, ho nyab los ntshe niam pog zoo no kawg nkaus thiab. Kuv niam nkawd ua neeb los txog nkawd tsis paub qab hau dab tsi, los txog ntua mam li qhia rau kuv niam nkawd, nkawd mam mus saib, ub, niag npua tuag lawm tiag. Kuv niag poj niam tsis zoo siab li, khiav tiaj lias rau tim neej tsa lawm, kuv mus tos tsis kam los li ntag. Kuv yawm txiv thiab niam tais tseem cav muab kuv cem ib thawj muaj ceem tag nrho hais tias kuv twb yog tus txiv uas yog kuv poj niam tus txiv kiag. Tsis tas li ntawd kuv yog niam thiab txiv nkawd tus tub, ua cas kuv tsis saib tsis xyuas qhov twg tias tsis meej tsis pem, qhov twg tsis yog ua cas ho tsis coj mus rau kwv tej tij los pom sawv daws hais. Kuv yog tub kiag kuv tseem nyob txwj kom niam thiab txiv muab tus npua los yeej hais tsis tau ib los hlo li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nrog kuv niag poj niam thiab kuv poj niam cov neej tsa tau ua ib cuam plaub hnyav tas siab nrho, ua tsis mus tsis los, thiab nom tswv tuaj muab noog mus noog los kuj tsis yog li cas, npua tuag aws tuag mob tuag ntsaj xwb kav chawj. Ub, cia li sib ntxub zuj zus los mus lawm lauj. Loj xov nrog niam tais lawv sib ntxub tib si lawm. Thaum kuv niam thiab uas kuv niam tais lawv ob tug sib sib hlub hais tias niam tais, niam tais, wb tsis txhob muab hu ua poj cuag hnub no, wb txawm yog wb ob tug me nyuam sib yuav tau lawm los tsis txhob muab hu ua poj cuag tshiab tshiab, qhov ntawd yog qhov tom qab no hu qhov niam tais qhov qub xwb, wb sib sib hlub. Cov niam noj sib hlub haus sib ce, noj ib lub nyuag qe xwb los niam nqa tiaj lias rau pog tim kuv niam tais lawv, ho niam tais lawv muaj ib qho dab tsi noj xwb mas niam nqa kiag ib tsob ncej puab qaib tuaj mus rau kuv niam peb noj. Ua thaum ntawd mas sib hlub tiag tiag lawm, ib lub nplej ib lub txhuv los sib faib cog, ib lub noob dib xwb los sib faib cog. Hnub ntawd ua plaub ntag ces tsis nco qab txog hais tias niam tais niam poj cuag li lawm lauj, ua pog pem taub hau ti nkaus ko taw, seb leej twg yuav yeej ces sib tw huas cai xwb ntag, sib tw taug xaiv xwb ntag. Ub, kam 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 ua nws sib ntxub tas zej tas zos, loj xov kuv poj niam thiab kuv niam pog nkawd sib ntxub tseem kis mus txog rau kuv poj niam niam tais thiab peb sawv daws cia li sib ntxub tag li. Dhau kiag qhov ntawd los paub tau hais tias kuv niam thiab kuv poj niam nkawd tsis sib haum li lawm lauj. Ces tej kwv tej tij thiaj li tau muab wb yuam kom wb cia li tawm tsev sai li sai tau. Kuv poj niam thiab kuv wb cia li tawm tsev, nyuam qhuav tawm tsev kiag tau mooj li ob peb plaub as thiv xwb, nyaj yuav luag muaj ib hlis xwb kuv niag poj niam cia li los yug me nyuam kiag lawm thiab. Kuv niam mas npau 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 chim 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 yeej tsis tuaj saib tsis tuaj xyuas li ntag. Kuv tsis nyob tsev lawm los kuv niam yeej tsis quav ntsej li, tsis haum nyab lawm ces puas chawj ces yuav lwj yuav kuj lwj, ces ciaj kuj ciaj, tuag kuj tuag, yuav tswv li cas kuj kav chawj. Ho yog tej hnub twg yog tias kuv muab kuv niam cem cem tuaj ua mov rau nyab noj no ces kuv niag poj niam tsis noj li thiab ntag. Zaum twb tus ntsej muag o kwv xiav xiab tshaib plab hnyuv yuav tos los yeej tsis noj li thiab ntag, ntxub dhau hwv li lawm thiab. Ub, npaum nkaus li kuv niag poj niam cia li yuav mus ua lwm xeem, ho kuv niam los cia li yuav mus ua lwm xeem. Lwm hnub kuv niam tuag kuv niag poj niam tsis mus zawv yoov, ho yog kuv niag poj niam tuag los kuv ntshe kuv niam yeej tsis kam tua npua rau li lawm thiab. Tej niag nyab dev tus tsis dab tsi yuav mus ntxub niam pog ntxub ciaj ntxub tuag li. Ib tug nyab nyob rau lub ntiaj teb no txawm yog niam pog yuav ua txhaum loj thiab me npaum li cas, yog luag yog niam lawm yus txoj kev ua rau luag ntau zog thiab tau koob hmoov thiab, tsis txhob xav xav hais tias yuav ua kom zoo yus lub siab es niam loj niam pog ib los yus ib los, niam pog ib los yus ib los, niam pog lub nrig tom ntej mas yus lub sab ko taw twb tom qab lawm thiab. Ub, cov niag nyab no, ho niam pog los ua ntsuas npau taws thiab, tos tsis nyog nyab ua ib qho dab tsi mas npau ib qho dab tsi mas npau chim, yuav tsis tuaj saib me tub me nyuam hlo li thiab. Nyob rau hnub ntawd kuv hu plig nyob rau ntawm kuv tus me nyuam, niam pog tej dab laug lawv mas kuj sis li cas tuaj ntsej muag tuaj npwj npaws tuaj zaum ntsej muag dav fo rub kiag rau pem toj ntag. Ho kuv txiv kuj sis li tuaj thiab tab sis kuv niam yeej tsis tuaj li ntag, chim dhau hwv li lawm. Kuv niag poj niam niam uas yog kuv niam tais ntawd saib saib tsis khwv nws thiaj li mus muab kuv niam rub rub tuaj txog ntua. Thaum kuv niam tuaj kuv niag poj niam tseem noj noj mov ntawm qab cub, kuv niag poj niam pom dheev kuv niam tshwm plaws ntawm qhov rooj, kuv niag poj niam muab diav nkaug kiag lub koob no kheev muab lub koob mov ntsawm nkaus tom qhov cub ua nws ncho pa lug yeej tsis noj li lawm ntag. Rau tib tug ntsej muag xiav xiab me nyuam quaj yeej tsis tu, yeej tsis muab qhwv khaub ncaws li. Tab sis lub sij hawm ntawd qhua coob dhau hwv lawm kuv niam kuj tsis pom qab ua li cas, kuv niam kuj sis li tias ua thiab ntag. Niam tais mam li los muab niag me nyuam puag puag kuv niag poj niam mas zaum tib tug qhov ncauj qhov ntswg ntxeev lees qhov muag mas tav toj zam ntse kuv niam xwb. Kuv niam tuaj txog sib hlob tsis yau kuv niam noj ob peb daim nyuag nqaij, noj ob peb diav nyuag mov kuv niam cia li tiaj lias tom tsev li thiab ntag, tsis quav ntsej hlo li thiab ntag. Hnub no kuv niam mam li paub hais tias kuv niam tus me nyab thaum kuv niam cia cia siab hais tias kuv niam tus me niam tais tus ntxhais txim txim txiaj yog neeg zoo zoo es kom kuv cia li mus yuav. Tus nyab no mas tus ntxhais no mas yog noob zoo noob ntse thiab tsis yog noob mob tsuas, tus noob noob no mas noob nquag nquag, noob sawv ntxov ntxov txawj txawj xav. Hnub no mas kuv niam mam paub tias hom noob nquag no yog hom noob nyaum, txawj txawj xav, xav ua nws kuv niam ntsej muag fob ntais fob ntais xwb tsis tau luag ntsia kuv niag poj niam ib muag lo, thaum twg ntsia ces kuv niag poj niam ob lub qhov muag ua kiag rab ob rab npe ces no dub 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 rau kuv niam xwb mas kuv niam mas ntsej muag phob txum phob txum. Tsis ntev los mus rau tom qab no wb tus me nyuam ntawd muaj hnub nyoog li 3 xyoos 4 xyoos, kuv niam kuj hlub hlub tus me nyuam thiab. Tej thaum twg yog hais tias kuv tus me nyuam ntawd mus cuav zos tom kuv niam nkawd, kuv txiv nkawd ho muab tau tej me dib los tej me khoom noj pob kws rau nws nqa noj taug kev los los txog ntua kuv niag poj niam pom kiag hais tias yog nqa tom niam pog lawv los no mas kuv niag poj niam chua ntiav pov tseg li lauj. Yeej tsis paub txog hais tias tej me nyuam tseem yuav noj, txawm yog noj nqaij dab tsi los kuv niag poj niam yeej chua ntiav pov tseg, tsis noj tsis noj tsis noj, tej no tsis qab tsis huv, noj tas yeej tsis txog tsis loj li os, ua cas pheej huv dab tag npaum, cuav zos noj nruab zog nruab zej nruab zog xwb. Phem tiag tiag. Kuv hais tias kom txhob ua li ntawd no los kuv poj niam nqus daj zis rau kuv yuav muab kuv nrauj thiab, thaum ntawd kuv muaj ntsis txom nyem poj niam thiab kuv xav hais tias yuav tsis yuav twb yuav tau los ua siab ntev vim hais tias yog neej yog tsav ua ua, tab sis kuv poj niam mas heev tshaj plaws. Ua ua tom qab no kuv niam ho paub kiag hais tias kuv niam muab khoom ub no rau niag me nyuam noj es me nyuam los txog tom no kuv poj niam ntxub ntxub, niag poj niam muab pov tseg tag no ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li tu siab rau kuv niag poj niam thiab niag me nyuam tsis tsawv lawm lauj. Thaum twg yog hais tias niag me nyuam ntawd mus cuav zos tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas kuv niam yeej hais ntsws na, txhob tuaj cuav zos peb os, koj niam lawv cem cem peb li os, peb neeg phem phem, peb nyaum nyaum li, txhob tuaj cuav zos tsam koj niam lawv ho ntxub koj ces muab koj tua pov tseg lawm thiab. Ua yuj yuj, pog los zoo nkaus pog, nyab los zoo nkaus nyab, yeej tsis paub sij hawm hlo li. Tom qab no kuv xav xav hais tias lub neej no ntshe yuav tsis kawg, yog hais tias kuv yuav tau kuv niag poj niam no kuv niam los ntsej muag xiav xiab, ho kuv niag poj niam los ntsej muag xiav xiab, lub teb lub chaw tab hais rau kuv tas li hais tias koj tsis yog txiv neej yawg lawm ua cas koj coj koj tus poj niam tsis tau li, nrog koj niam sib ceg tas li xwb. Ho lub zej lub zos los hais rau kuv txiv hais tias neb ob txiv tub ko neb yog txiv tub nqaj yawg es tso zis tuav rawv hais lus tom hniav nkawd es twb tswj tsis tau ob tug poj niam no thiab tseem yuav sib ceg puv zej puv zos, ib as thiv no mas mus ua plaub pem nais npab ib zaug, ib as thiv no mas mus ua plaub pem nais npab ib zaug xwb, yuav ua txiv neej dab tsi. No ces kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv niag poj niam nrauj. Thaum kuv muab kuv niag poj niam nrauj tag lawm kuv rov qab mus ntsib kuv tus hluas nkauj uas lawv hais tias mob ruas, txaj muag thiab kho siab tshaj plaws. Kuv tus hluas nkauj mob ruas ntawd nws tseem nco nco kuv kawg nkaus li, txawm yog hais tias wb twb sib ncaim tau ntev ntev xyoo lawm los sib pom kiag xwb nws tseem hais lus zoo zoo rau kuv hais tias, kuv, ua cas lub neej tsis zoo es tawg tag lawm na, tsis ua siab ntev sib cob sib qhia na. Yus tsis pom qab tau tej ib los li cas yus hais tias yus phem xwb os, yus tsis zoo xwb os. No los tus me hluas nkauj kuj tseem hais lus luag ntxhi rau yus tias tsis ua li cas mas na, neej tsis zoo lawm los sib nrauj tag ho mus pib dua lub neej tshiab ua tib zoo nrhiav tej tug kom haum yus siab es tsis txhob ua dog ua dig na, tsam teb chaws hais yus. Mob siab thiab txaj muag tshaj plaws sim neej no cas tus me hluas nkauj hais lub me suab lus ntawd tseem nco txog puag thaum yus thiab nws ua nkauj ua nraug yus puag lias nws rau yus lub me xub ntiag, yus muab nws puag kiag pw ntawm yus lub me hauv caug nws ntsia kiag yus lub ntsej muag, yus niam ntsia kiag nws lub ntsej muag, ob txhais tes niam sib tua kiag, mus tua kiag nws sab me plhu. Sim neej no cas yuav kho siab tshaj plaws, lwj siab tshaj plaws, chim rau kuv niam kawg nkaus. Tom qab kuv muab kuv niag poj niam nrauj ntawd los mus tau yuav luag ib lub xyoos kuv kuj ho tau mus yuav ib tug poj niam tshiab los nrog kuv poj niam, los ua kuv poj niam lawm thiab. Niaj hnub nim no kuv tus poj niam tshiab wb no twb muaj li tsib tug me nyuam lawm, tus tub hlob twb muaj 18 xyoo lawm. Tus tam sim no nws kuj ho los haum kuv niam thiab kuv niam los kuj haum thiab, zaum no kuv niam tsis quab yuam kuv lawm, tso ywj kuv xaiv kuv lub siab lawm. Tau tus me poj niam no kuj tsis yog zoo zoo nkauj npaum li twg lawm tab sis mas kuj mloog lus ua rau kuv lub neej tshav lawm ntuj nrig tsis nco qab quav ntsej txog niag poj Hmoob qab niag poj nyaum tsis haum kuv niam ntawd kiag li thiab. Ho kuv niag poj niam ntawd ces kuv muab nrauj ces nws mus yuav tau li ib niag yawg nrauj thiab, nkawd sib phim kawg nkaus, mus yuav tau ib niag yawg nrauj ces nws rov qab mus ua nws lub maib nyaum nyaum li qub ces nws niag yawg nrauj ntawd rho ib nrig rau nws ces ua nws xes xes tu siab nrho thiab, tab sis mas neej tsa hais plaub tsis sawv qhov twg tuaj. Tom qab no nkawd kuj muaj peb tug me nyuam lawm thiab tab sis mas neej sib ntaus tas hnub tsis zam li. Niam pog thiab txiv yawg ntxub ntxub thiab niam pog txiv yawg tsis yuav li thiab. Ob niag tub tub nkeeg tsis ua tshais tsis ua hmo noj mas niaj hnub mus nqa zaub nqa mov tom niam pog txiv yawg xwb mas niam pog txiv yawg tseem niaj hnub cem thiab niaj hnub thuam tias ntuj ntuj, me tub me tub cas koj khawb nkaus kuam txhais niag khau coj los rau yuav tau ib tug niag kab mob luag tias yus kawg luag qub teb tau luag qub mob no, qub nroj dob yuav luag qub poj niam tau qub mob no tiag tiag os. Kuam kuam cas koj niam muaj hmoo luaj koj niam hle kiag koj txhais niag khau lwj tsw lwj daws ntawd rau peb niag tub lawm na. Lawv tseem niaj hnub cem li no. Thiaj li muab ua zaj dab neeg no piav qhia rau txhua txhua tus cov nyab thiab cov pog kom mloog es los mus sib hwm thiab. Tus nyab los sab nraud los yus yuav tsum paub hais tias luag yog niam yog txiv, txawm yog tias tsis yog yus los yuav tsum paub hais tias yog yus tus txiv niam thiab txiv es yuav hwm thiab. Txawm luag hais sib hais hnyav luag laus lawm luag hais phem hais zoo los yuav tau ua tau mloog thiab. Tus txiv nyob rau ntawd tus txiv yeej mam li ua tus txiv txiv ib puas tsav yam tsis tos txog yus yuav mus khib yus ib zaj ib zaj yuav mus nrog niam pog sib ceg liaj muaj tsuj tsuas. Lub teb chaws yeej tsis qhuas lub teb chaws yeej tsis hwm lub tab tias niag poj Hmoob niag nyab phem nyab nyaum. Ho tus niam pog los ib yam nkaus li thiab, yuav tau luag los ua yus tus nyab lawm yuav tsum paub hais tias luag yog yus tus nyab tsis yog tus qhua sab nraud yuav sib ceg liaj muaj tsuj tsuas. Txaj muag rau teb rau chaw thiab lauj. Cov pog thiab cov nyab ib txhia cov niag pog tsis hlub nyab los ib yam nkaus, nyab tsis hlub pog los ib yam nkaus na. Hnub no lawm tod hloov siab hloov ntsws los mus sib hlub thiab ua neej nyob tsis ntev 50 xyoo xwb tuag tag lawm, sib uv xwb tsis ua cas ib zaug li. Ua tsaug ntau rau tus phooj ywg los yog tus tij laug Kuam koj zaj dab neeg los yog koj lub neej kuv los muab piav los txog txij no xwb. Vam thiab cia siab hais tias tej zaum tsis haum koj lub siab ntau los yog haum me ntsis thiab ua tsaug ntau rau koj tus kheej. Ib qho ntxiv kuj ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg los yog txhua txhua tus pab txhawb nqa kuv los txog rau lub sij hawm no thiab na. Qhov tseeb tiag lawm tus tij laug Kuam nws kuj muab tuaj hais lub suab ntshaus ntsho thiab tu siab kawg nkaus tab sis mas kuv ho muab hloov hlo ua lub niag suab sib cav sib ceg zom pes zaws los sawv daws zam txim pub thiab na.